Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Gouvernman pe ranz bann drin dan bann sit ki an priorite, se bann landrwa ki souvan afekte, selon Premie Minis. Sete dan enn deklarasion azordi dan Moka, akote li ti pe exprim so solidarite anver bann fami ki'nn soufer de bann inondasion. Moris pou kontigne amenn so kontribision pou eradik ladrog dan nou larezion. Se deklarasion Premie Minis gramatin pandan seremoni remiz enn instalasion Ship in a Box ki pou servi dan lit kont kriminalite maritim. Lafors polisier pe mobilize pou bann operasion crackdown dan pei pou asire ki bann otomobilis pe respekte kod larout. Ek lor plan internasional, dan Brezil finn not enn rekor saler, 58 degre, plizier eta finn plase an alert maksimal. Mersi pou latansion. Moris pou kontigne amenn so kontribision pou eradik ladrog dan nou larezion. Se deklarasion Premie Minis gramatin dan Quai E pandan seremoni remiz enn fasilite instalasion ek similasion par United Nations Office on Drug and Crime a MRA. Sa instalasion la sirnome Ship in a Box ki pou servi dan lit kont kriminalite maritim. Tobin Bradley, asistan sekreter adwin amerikin pou Lafrik ek Mwayin Orian, inn salie leadership de Moris an se ki konsern rasanbleman bann dirizan rezional dan sa demars la. Sa seremoni remiz d'enn fasilite instalasion de similasion a MRA e enn inisiativ de United Nations Office on Drugs and Crime. Sa similater la, ki osi apel Ship in a Box, li konstitie de bann kontener d'expedision standar ki finn asanble pou resanble a enn pon d'enn navir marsan. Li pou permet a bann ofisie pandan zot formasion pou perfeksionn zot inspeksion abor bann tel veso. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn soulign determinasion Moris pou eradik ladrog dan sa rezion lemond la. The fight against drugs is a complex and fast evolving one. We cannot succeed if we act in isolation. In order to achieve our shared objectives in combating drug trafficking, it is crucial that we harness more concerted efforts between the law enforcement agencies in Mauritius, partner countries, and key international institutions. Mauritius remains committed to continue to bring its contribution in making our region drug-free, and we look forward to enhance our collaboration with regional and international stakeholders. Asistan sekreter adwin amerikin pou Lafrik ek Mwayin Orian, Tobin Bradley, finn li salie leadership Moris dan lalit kont trafik ladrog dan sa rezion la. Mr. Prime Minister. Monsieur le Premier ministre, nou salie le leadership de Maurice ki finn reunir bann dirizan ek bann azans rezional ki responsab de laplikasion de bann lalwa dan sa konferans de sa semenn la lor sekirite maritim, akot momem mo finn partisipe pou diskit bann mwayin ki nou kapav pran pou ranfors lasirte, sekirite ek bann oportinite dan lwes de Losean Indien. Across the Western Indian Ocean. Direkter zeneral MRA Sudha Molal finn li soulign pertinans d'enn tel zouti. Sa similater la, li pou servi pou form bann ofisie de diferan lazans prevansion dan larezion ki angaze dan lalit kont kriminalite maritim. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn par lamem okazion zwenn Starlet ek Honey, de sien renifler de MRA ki ed bann ofisie dan zot lalit o kotidien kont trafik ladrog. Gouvernman pe ranz bann drin dan bann sit ki an priorite, se bann landrwa ki souvan afekte, selon Premie Minis. Sete dan enn deklarasion azordi dan Moka, akot li ti pe exprim so solidarite anver bann fami ki'nn soufer de bann inondasion. Li'nn osi evok proze devlopman ki ankour dan Anse La Raie e ki fer size a bann protestasion. Sef gouvernman dir ki dinamism lindistri touristik fer ki devlopman res indispansab pou permet pei akeyir plis bann etranze. Li'nn fer raple ki enn vol inn prevwar lor Londres e konpagni Aeroflot pe propoz bann servis apartir desam. Lor plan politik, Premie Minis dir ki li apresie kontribision Ivan Collendavelloo dan gouvernman ek li presize ki li'nn kolabor ek gouvernman enn fason admirab. Moris, napa okenn drin dan lemond ki kapav adapte a plis ki 100 milimet lapli dan lespas tigit letan. Parski, nek imazine otan delo, otan lapli, be, ki grander drin ou pou bizin, ou bizin enn larivier pou kapav evakie otan delo. Exprim mo solidarite avek, zisteman, tou bann dimoun ki finn afekte par lezinondasion la, avek gro lapli ki finn ena. Me nou, nou bizin kontign travay, nou bizin kontign fer enn manier ki nou kapav soulaz otan de lapopilasion, sirtou dan bann sitiasion parey. Eski ena bann konpansasion ki previ pou bann viktim? Me les nou travay, nou gete, hein. Kouma leminis inn dir, inn reponn dan Lasanble, nou travay. Kone, ena bann zafer ki deza prevwar. Ena bann peyman ki deza prevwar oka kot ena sertenn bann danre dan enn lakaz inn abime. Mo trouve ki dan serten proze, ou trouv ena protestasion. Dan ena lezot proze, pena protestasion. Me si nou le amenn devlopman, me ena plas kot nou pou bizin ena devlopman, zisteman. E la, nou pe trouv lindistri touristik, nou pe trouv ki manier nou bien redemare apre Covid. E sa lindistri la, sirtou bann otelie, mo krwar, mo les zot mem al demann bann otelie, si pa zot satisfe avek larepriz. E nou pe gagn de plis an plis, pli boukou touris ki pe vinn vizit Moris. Mo trouv sa domaz ki, bon, ena protestasion, e mo kone, ena, se plis politik ki otre soz ladan. Parski nou trouv bann premie dimoun ki'nn al galoupe, inn al fer protestasion, nou trouv se lopozision. Se bann la mem pli divan divan, aster pe al mont latet dimoun, kone, ou pa pou kapav fer Ganga Snan, pe pran relizion, pe met ladan aster. Alor ki nou, mo'nn dir ki tou dimoun ki abitie al fer Ganga Snan laba, zot pou kapav kontigne al fer Ganga Snan. Me ki pli gran lasirans ki sa? Me bon, ou kone, mo les lopozision fer zot travay de demagozi. Li pa vre ki se le Metro Express ki'nn koz sa bann inondasion la. Pa vre ditou. Selman mo bizin dir, gete, mo fran, nou'nn deza gagn sa inondasion laba. Ena de posibilite. Swa nou fer enn travay ki pou montre dimoun, wi, ena enn travay pe fer, me ki li pa enn solision. Swa vremem nou trouv enn solision ki pou, kan ena lapli, omwin enn bon parti delo kapav evakie. ICAC, li'nn fer so lanket. Right? Mo pa, dayer, enn lagazet, mo profit lokazion pou rektifie seki enn lagazet mete. Li mete ki mo'nn dir, mo pa ti kone ki Ivan Collendavelloo pe al donn enn statement ICAC. Anfin, pa sa ki mo'nn dir. Mo'nn dir, dayer, limem, li'nn met mwa okouran ki ICAC inn apel li, li pe al donn enn statement, li pe al donn explikasion. Me seki mo'nn dir, mo'nn dir mo pa kone ki pou ena par laswit. Sa se a l'ICAC. Ivan, seki li'nn fer premierman, kan li'nn ena lekouraz pou pran desizion dapre so lopinion politik. Dalor, mo pe koz 2014. Deza, enn, non selman ki mo trouv sa extraordiner, me mo'nn touzour dir, mo'nn montre mo lapresiasion pou ki li enn dimoun ki li azir dapre seki li krwar, seki li'nn trouve. E de tou tan ki li'nn form parti di gouvernman, kan mo dir form parti di gouvernman antan ke minis, mo kapav dir nou'nn travay ansam dan enn fason admirab. Toultan nou'nn travay bien. Kan ena sertenn bann diskision pou fer, nou'nn fer li extraordiner. Mo pe koz la, mo pe koz mo lexperyans antan ki enn minis ki'nn travay dan bann lezot gouvernman osi. Donk, e mo touzour ti, biensir, apresie so kontribision dan enn konsey de minis, o nivo di gouvernman. Momem, mo'nn dir, mo bien sagrin ki inn ariv enn sitiasion kot mwa mo'nn pran enn desizion, li pa ti dakor. Parski tou dimoun kone, li ti ena enn pwin de vi diferan, me mwa, mo ti ena enn pwin de vi diferan. Me mo'nn bizin pran enn desizion, mo'nn pran desizion ki mo'nn pran. Be, evidaman, mo touzour, pa ve dir lakoz ki li pa'nn form parti di Konsey de Minis, mo kapav dir mo touzour apresie so refleksion, so bann lopinion, e donk, be, mo pa kone ki pou arive pli divan. Les nou atann, mo pa le al fer plis komanter lor la. Bann polisie pe siyonn bann larout dan pei pou asire ki bann otomobilis pe respekte kod larout. Gramatin, enn lekip MBC inn swiv enn operasion crackdown dan Pierrefonds. Parmi sa bann loto ki lor sime, ena enn ki apartenir a lapolis. Mision trwa lapolis ki abor, se trak bann move kondikter. Goods vehicle, color white, proceeding towards Pellegrin, using handheld cell phone. E di moman ki zot pa trouv veikil lapolis, sertin izaze de larout, zot panse ki a se moman la, zot kapav komet bann ofans. Me la, se kouma mo'nn deza mansione avan, se ki nou pe amenn sa eleman de sirpriz la. Alor, enn dimoun, li bizin panse, kan li pe fer enn traze, toutolong sa traze la, nou kapav pe detekte si pe komet ki ofans. Sa nouvo operasion la, li fer parti kanpagn sekirite routier ki lapolis finn met anplas an peryod fin dane. Dorenavan, pou ena bann azan lapolis ki pou sirkil abor bann loto banalize dan tou bann rezion pei pou asire ki bann otomobilis pe respekte kod larout. Portab o volan, alor so lamann li 3000 roupi. Kan enn dimoun pa pe port so sintir, 1000 roupi, e double lor enn laliny blans kontini, li 2000 roupi. Sa bann ofans la, se bann ofans kimilatif sa. Hein, e lerla li paret dan zot dosie. Ena ke kat ki zot kapav fer koumsa pandan enn peryod de 2 an. Sinon, lerla, zot pou et diskalifie. Bann dimoun ki pran ladrog oubien ki konsom labwason alkolize, sa osi nou kapav detekte. Taxi car, color grey, using mobile phone. Taxi. Merkredi dan Pierrefonds dan Lwes, mazorite bann infraksion li konsern itilizasion telefonn portab o volan. Inisiativ ki lapolis inn pran, bien bon, e li bon zot fer koumsa, lerla dimoun pou pli pridan lor larout. Kan mo roule, mo trouve bann dimoun ki, sipa zot roul vit, kot ena pano 60, zot pe roul 80, 90, zot double, zot pa met flash, zot pa met nanye. Mo trouve, zot an bann loto sivil, zot arete, zot cheke tou. Mo trouve enn bon travay. Vizilans ek pridans se bann instriksion lapolis pou ki ou pa gagn enn lamann. Sa bann dernie semenn la finn anrezistre plis ki 4900 ka infeksion respiratwar dan bann lopital rezional. Se enn os alarmant selon Minister Lasante ki demann lapopilasion ranforsi vizilans. Bann ka Covid inn osi ogmante. Depi sink semenn, bann personel lopital pe konfront enn ogmantasion bann ka infeksion respiratwar egi, plis ki 4500 ka anrezistre depi le 19 oktob. Bann premie sintom kouma lagrip, touse ek problem respiratwar. Sa bann sif la, se zis bann dimoun ki vinn dan nou bann swin piblik. Kan mo pe koz lor sa bann sif la, setadir li inkli diferan koz de sa, setadir ki li influenza, ki li respiratory syncytial virus, setadir le RSV, adenovirus. Finn ena osi enn reaparision propagasion virus Covid-19. Enn nouvo varyan ki'nn dekouver lezot plas, ek sa varyan la inn detekte se nou osi, ek sa nouvo varyan la, seki arive, li afekte pli boukou dimoun, anfin, li pli fasil, me ospitalizasion, pa vreman afekte. Ek la, le mesaz di Minister de la Sante, se plis lor bann prekosion a pran. Setadir, biensir, si kikenn koumans gagn bann sintom de lafiev, latouse, nene koule, lagorz fer mal, kourbatir, ek sirtou si li pe gagn bann konplikasion, kom li pe trouve ki li pe koumans gagn difikilte a respire, li pe gagn toufe, oubien li pe trouve so lafiev pa pe bese, lerla, biensir, li bizin diriz li ver enn medsin. Avek lete ek tanperatir eleve, Minister Lasante demann piblik pran plis prekosion deki bann premie sintom aparet, spesialman pou bann plis vilnerab, kouma bann zanfan ek bann dimoun aze. Sekter servis finansie pe kontigne evolie gras a lintelizans artifisiel, blockchain ek fintech dan lemond. Me bizin osi pran kont bann danze ki li reprezante. Ti ena enn forum lor sa bann size la dan lotel Le Méridien ki ti organize par Financial Services Commission an kolaborasion avek Lorganizasion Kooperasion ek Devlopman Ekonomik. Definir enn politik pou sekiriz bann aktivite dan le sekter de servis finansie, sirtou kan zot inplik itilizasion intelizans artifisiel, obzektif enn forum 2 zour ki organize avek bann profesionel sa sekter la, Financial Services Commission, ki donn bann permi a bann investiser ek konpagni ki anvi oper dan Moris, inn emet plis ki enn karantenn notis a bann sosiete ki pa ti an reg avek bann otorite. FSC inn deza fini koumans so travay an se ki konsern kouma nou pou fer le deplwaman de bann teknolozi, me se devlopman, se pa a ninport kel pri. Donk, nou egalman veye a se ki le konsomater, li et proteze. Nou finn emet pa mwin de 40, 50 let kot bann konpagni pou dir zot ki sa, zot pe opere, me zot aktivite, li pa an konform avek lalwa. Nou finn pran bann sanksion, nou finn egalman fer bann pull down of websites, nou dir zot ki sa, sa, li pa konform avek lalwa. Sekreter zeneral adwin l'OCDE, Yoshiki Takeshi, ti pe intervenir an viziokonferans. Li'nn soulign rol inportan bann gouvernman pou integre lintelizans artifisiel. Governments must Bann gouvernman bizin zwe enn rol pou fer de listwar de bann teknolozi emerzant enn listwar pozitiv. Lintelizans artifisiel, li fer deza parti de nou lavi, ke se swa an term d'algoritm internet, bann robo de konversasion, bann rekonesans vokal ek fasial, ouswa bann servis d'anons meteorolozik. And weather map services, to name just a few. Prezan louvertir sa forum la, minis de servis finansie, Mahen Seeruttun, ki'nn soulign volonte bann otorite benefisie de sa bann teknolozi la, me dan enn kad sekirize. Enn fwa nou konpran lezavantaz e le risk asosie avek tou seki AI, tou seki le blockchain, tou seki le nouvel teknolozi, donk nou ena enn meyer konpreansion e lerla nou kapav met an plas le regleman ki bizin pou asire ki nou oper dan enn kad bien reglemante. Forum la pou defini bann mezir pou prezerv sekirite ek integrite dan bann servis finansie ek fer fas a bann risk ki itilizasion sa bann teknolozi la konporte. Lor plan internasional, dan Rio, pli presizeman dan Brezil, finn not enn rekor saler de 58 degre. Bann lotorite inn plas plizier eta an alert maksimal. Fenomenn klimatik El Niño, li an parti a lorizinn de sa bann vag an saler la. Nou get aster la nouvel leta, enn lavey gro lapli an viger dan pei, lesiel pou niaze aswar ek demin matin pou ena lapli ki pou akonpagne bann loraz. Pandan lazourne demin pou ena bann niaz aktif ek lapli ki pou devlope dan lesid ek lor plato santral. Soley pe leve demin 5h21 ek kouse soley 18h26. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.